Hola amigos, otra vez reflexiones para vivir mejor. Me encanta estar aquí con ustedes, en este espacio, con un cafecito. Quiero hoy hacer una reflexión muy corta. Yo podría decir que hay dos maneras de ver el mundo. Y estas dos maneras que voy a presentar, hay muchas más, pero estas dos que voy a presentar son dos maneras equivocadas. Dos visiones del mundo distorsionadas cognitivamente. Unas son las personas que por ver el árbol no ven el bosque. Son los detallistas a ultranza, los perfeccionistas, los que se fijan en los pequeños detalles, pero que olvidan la totalidad. Entonces pueden estar en un bosque hermoso y están preocupadísimos porque hay un árbol solo, malo. Son las personas que no son capaces de ver la totalidad. Esas personas son muy racionales. Les cuesta mucho expresar emociones. Y hay otra manera de ver el mundo, que también puede ser un error, que es por ver el bosque no ver el árbol. Esos son los holísticos, son las personas más emocionales, pero son personas que entonces andan siempre viendo las globalidades, ¿sí? Las totalidades. Y cuando uno le pide que entre al detalle, que empiece a analizar profundamente alguna cuestión que tenga que ver con esa totalidad, fallan, porque no tienen la capacidad de meterse en las rendijas. Entonces, si solo me interesa la globalidad, voy a cometer muchos errores, porque voy a hacer pasar de largo problemas que necesitan esa observación minuciosa. Y si solamente me interesa el árbol, no voy a entender nunca el contexto en el que estoy. Entonces, es como los que son súper expertos. A mí me da risa, súper experto en moda, súper experto en la pestaña, súper experto en lo que sea, pero entonces saben de la pestaña, saben de la moda y no, pues no saben más de nada. Entonces, la experticia, la sabiduría es poder fluctuar entre las dos cosas. Cuando hay que ver la globalidad se ve, pero cuando hay que ver el detalle se ve. Ni racionalistas, detallistas, ni holísticos emocionales. Busquen el punto intermedio, como decía Aristóteles. Piénsenlo. Siempre les digo, piénsenlo. Chao.